Olen TIP-s World Exchange'i tegevjuht. Annan oma tahte maailmale edasi Abrahami ilmutuse kaudu oma eelmises elus. Olen sündinud korealasena. See on sõnum, mille Abraham oma eelmises elus edasi andis. Ennustasin 5 tundi enne Korea konservatiivse partei liitri väljakuulutamist 23. juulil 2024, et valimisaktiivsus on 62,8% ja levitasin videot YouTube'is iga päev 0,2% veamääraga 63%. Kui olete näinud mu eelmise elu Abrahami videot, olete Jumala õnnistatud õnnelik inimene. Petumündi sihtasutusel puuduvad kontaktandmed ja see ei avalda isikuandmeid. Kogu minu teave avaldatakse kõigis SNS, IDs ja YouTube'is. Tellige YouTube'i kanal TIPS. Sul veab. Kui olete tellinud ja mitte tühistanud, on oodatav tootlus 1000%. Et meenutada sihtasutuse poolt TIPS Exchange'i käivitamist. Sihtmärk on diamünd. See münd on seotud TIPS World Exchange'i enda TIPS mündiga. See on brändistrateegia, mille eesmärk on pakkuda diamünde madalaima hinnaga, et tähistada tipsi maailmabörsi käivitamist. See on turundusstrateegia näpunäitete maailmabörsi reklaamimiseks, ennustates minimaalset tulu 1000%. Nõuanded Exchange laieneb oluliselt nagu Binance. TIPS World Exchange'i kauplemistasu ärikasum on Bitcoini tulevikuväärtus. Ostke võimalikult palju teatsiini. Teie rikkus kasvab 10 korda. Mis on täna viimased Bitcoini uudised? Telli minu YouTube'i kanal. Jagan iga päev Jumala Bitcoini uudiseid ja Jumala sõnumit, et muuta teid rikkaks kogu maailmas. Kui investeerite Bitcoini, on minu Bitcoini turu olukord täpselt õige. Täna on Bitcoini pulliturg. Tegemist on päeva 20. Bitcoini analüüsiga. Minu ennustus, et see tõuseb eile $61,000 $67,000. Ei olnud kunagi vale. Täna, 20. juulil ületab see mõne päeva pärast $70,000. See on pulliturg. Oota hetk. Kui tellite, saate rikkaks. Nüüd tehke nii, nagu ma ütlen. See on sõnum Jumalalt teile Jumalalt, kellesse te usute. Ma kuulen Jumala häält taevast ja levitan seda kogu maailmale. Kui tellite ja kuulate minu sõnu, saate rikkaks ilma raha pärast muretsemata. Olen korealane. Minu korea nimi on Chakwan Seong. Kas sa usud Jumalasse? Ükskõik, kas usute Jumalasse, Jeesusesse, Allahisse, Buddhasse või Sakyamunisse. Kõigi maailma Jumalate ühine nimetaja on armastus. Olen finantsekspert. Olen viimase 20 aasta jooksul oma unenäkudes kohanud Buddhat, Jeesust ja Jumalat. Ma pakun taevast ja Jumalalt saadud ilmutuste kaudu iga päev tasuta toitlustust 500 näljasele inimesele. Unenäkudes nähtud lood ja tasuta toitlustamise lood on mu YouTube'i videotes ilmunud umbes 300 romaanis. Mind ristiti unenägudes Roomas Vatikanis ja kuulsin palju hääli taevast. Kuulsin Jumala häält taevast rohkem kui 20 korda ja nägin maailma valuutas 100 miljoni vonni väärtuses münde. Nägin Buddhat ja Sakyamuni taevas 20 aastat tagasi ja hakkasin 15 aastat tagasi unistama Jumalast. Ma kaevandasin 10 aastat tagasi korealastele tasuta diakoini ja investeerisin hiljem oma isikliku varanduse, et luua joodraha platvorm inimestele, kes nälkivad ja magavad tänavadel ilma dollaritagi päevas. Korealaste poolt tasuta kaevandatud diakoin liideti hiljem tipscoiniga ja muudeti ülemaailmseks kaupamärgiks ning registreeriti tipscoinina. Inimesed üle maailma kaevandavad Bitcoini tasuta. Tegemist on aga väärtusliku mündiga,
mida korealased kaevandavad $100 eest kuus. Tere tulemast saidile tipsv.com. Tipsi platvorm on ülemaailmne Web3 platvorm. Diakoini vahetus on DigiFinex. Pärast noteerimist tõusis see 1 200 000% $0.01 $80 ja on praegu madalaima hinnaga $0.0001. Mis siis, kui see murrab läbi tehnilise analüüsi kõrgeima hinna? Alates $100 kuni $20 miljonit olete imekangelane. Unista imest. Tipsi platvormi diamünt on juba tagasi saatud, ostes sihtasutuselt 99% tiraažist. Taastamata kauplemismaht on vaid 1% kogu kauplemismahust. Sihtasutus on ostnud kõik 99% tiraažist ja annab teile võimaluse rikkaks saada. $0.0001 on madalaim hind, mis ei saa enam langeda. Klõpsake nüüd, et vaadata videot üksikasjalikult ja näha, kas see on tõeline. See on tõeline. TIPSE-platvorm annab teile võimaluse rikkaks saada. Leidke välispörs osta diamünd madalaima hinnaga DigiFinexi börsil. Sa saad rikkaks. Meid loodi selleks, et luua ülemaailmne SNSi sotsiaalvõrgustik, et aidata kõiki kagu, Aasia vaeseid inimesi, kes nälgivad ega suuda süüa isegi $1 päevas. Kui sa tõesti tahad rikkaks saada, pidage meeles minu lugu. Esiteks mõelge diamündile, mille tiraas on ainult 1% madalaima hinnaga ja unistage tulevikust. Seejärel kaevandake teine jootraha, mida saab otsa platvormil tasuta kaevandata. Münd, mis võib teenida rohkem kui diamünd, on globaalse platvormi tippmünd. Jootraha saab kaevandada ainult 1 kord päevas. Ma räägin teile, kuidas hoida palju jootraha. Diamünd on madalaim hind. Saate hoida palju jootraha. Kui ostate teatud koguse väga madala hinnaga ja vahetate selle jootraha vastu. TIPSE-platvorm loodi ülemaailmse SNSi sotsiaalvõrgustiku loomiseks, et aidata kõiki kagu Aasia vaeseid inimesi, kes nälgivad ja ei saa endale lubada isegi $1 päevas süüa. Pärast .com-i mulli saavutasid kõik portaalisaitid igas riigis, sealhulgas Google, tohutu kasvu, kuid nad kasutasid raha ära. Kasutades paljusid osalejaid, kes aitasid platvormil kasvada, ega jaganud kasumit paljute osalejatega, kes aitasid kaasa platvormi kasvule. Punkt. Aastakümneid hiljem on surve nende platvormi ettevõtete sotsiaalsele eetikale kogu maailmas kasvanud ja siin sündinud uus äri on Web3 platvorm. TIPSVEB3.com eesmärk on ettevõtte eetika, mis kasvab koos kõigi osalejatega üle maailma, kes aitasid ettevõttel kasvada ja loomulikult jaotab osa kogu ettevõtte kasvates teenitud kasumist erinevatele osalejatele. Elon Muski omandatud 200 miljoni Twitteri abonendi tulevane väärdus on $2500 aktsia kohta. Kaevandage TIPSCOIN iga nädal tipsi platvormil. Kui TIPS laieneb nagu Twitter, saate iga päev $2500 omanikuks. Kui TIPS laieneb nagu TWI, tekib reklaamitulu iga päev ja see on teie kasum. Tehnoloogilise revolutsiooniga saavad kõik maailmas nüüd valuutad printida ühel platvormil olenemata riigist. Kas sa usud Jumalasse? Maailm, mille on loonud Jumal, kellesse sa usud, on tulnud. Tipsi platvorm on maailm, mille Jumal, kellesse usude, tahab luua. TIPSVEB3.com juhtimisfilosoofia on luua maailm, kus kõik maailmas saavad põgeneda raha põhjustatud valu eest.
saada rikkaks ja elada õnnelikku elu. Väljastage oma telefoni iga päev fotodega üks tips münde ja hoidke neid varana ning valmistuge tulevikuks tipsi mündidega. Kui palju bitcoine teil on? Kui teil pole bitcoini, väljastage oma valuuta nüüd saidil tipsweb3.com. Oleme platvorm, mis on loodud selleks, et luua maailm, kus kõik vaesed inimesed kaku Aasias, Aafrikas ja mujal üle maailma. Kes ei saa endale lubada 3 sööki korda päevas, saavad elada õnnelikult. Isik, kes lõi tipsweb3.com, on korealane Chagwan Seong. Ta lõi tipsweb3.com-i kasutades oma isiklikke vahendid. Ja lõi maailma, mida Jumal soovib kogu maailmas. Maailm, mida Jumal kogu maailmas soovib, on armastus. Armastus võib maailma muuta. See on ka maailm, mida tahavad inimesed, kes tõesti usuvad Jumalasse. Chagwan Seong on kauni südamega inimene. Ta lõi ainsa võimaluse pääseda vaesuse kammitsaist. Ta annab loodust neile, kes ei suuta toetada isegi riigi presidendi või kuningat, neile, kes ei saa süüa ilma $1 päevas ja neile, kes elavad tänavatel telgides, sest neil pole kodu. Tipsweb3.com kohaldab ausaid ja õiglasi reegleid kõigi jaoks maailmas. See annab võrdsed võimalused nii rikastele kui vaestele. Nüüd saate blokiahela maailmas rikkaks saada. Tipsweb3.com tulevikus. Nagu Twitter, Instagram, Telegram ja Facebook, tõuseb ettevõtte väärtus kõigi maailmas elavate inimeste armastuse ja toetusega ning mida rohkem on liikmeid, seda kõrgem on ettevõtte väärtus. Seejärel saate teenida ka reklaamitulu nagu nemad. Valmistuge uueks maailmaks saidil tipsweb3.com. Printige oma telefoniga raha, tee see enda omaks. Web3 maailm on platvorm, kus paljud kasutajad kasutavad platvormi ettevõtte väärtuse tõstmiseks ja kasumi jagamiseks kasutajatega, mitte ettevõtte loonud omanikega. Rikkaks saama.